নমস্কার সকলকে আমার চ্যানেল কৌশিক সরকার আর্টে স্বাগত। আজকের আমি একটা স্টিল লাইফ ড্রয়িং করছি, আর আজকের এই স্টিল লাইফটা আমি লাইভ দেখে ড্রয়িং করছি, কোনো ছবি দেখে বা নিজের থেকে আঁকছি না, সামনে বসিয়ে আমি এগুলো আঁকছি। তো আমি এখানে প্রথমে একটা নর্মাল এইচবি পেন্সিল দিয়ে আউটলাইন ড্রয়িং করা শুরু করেছি, আর আউটলাইনটা একদম আমি হালকা করে আঁকছি যাতে আমি নিজে বুঝতে পারি যে এখানে কি ড্রয়িং করা আছে। তার থেকে বেশি আমি ডার্ক করব না, কারণ আজকের আমি পুরো ছবিটা ক্রস হ্যাচিং মেথডে করব, যার জন্য আমি কোনো ডার্ক লাইন টানবো না আউটলাইনের জন্য। তো তোমরা আজকের ভিডিওটা শেষ পর্যন্ত দেখো, আর আমি কিভাবে ক্রস হ্যাচিং মেথড দিয়ে আজকের এই ছবিটা আঁকবো তোমরা তাহলে সেটা সম্পূর্ণভাবে বুঝতে পারবে। আর যারা এখন আমার এই ভিডিওটি দেখছো আর আমার চ্যানেলে নতুন, এখনও পর্যন্ত আমার চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করোনি, তারা প্লিজ আমার চ্যানেলটাকে সাবস্ক্রাইব করে ফেলো আর পাশের বেল আইকন আর অল নোটিফিকেশনটা অন রাখো, তাহলে আমি যখন কোনো নতুন ভিডিও আপলোড করব সেই ভিডিও নোটিফিকেশান তোমাদের কাছে সবার আগে পৌঁছে যাবে। আর পারলে ভিডিওটাকে একটা লাইক করে দিও, তাহলে নতুন নতুন ভিডিও করার মোটিভেশন পাবো। তোমরা কন্টিনিউ ভিডিওটা দেখতে থাকো। তো দেখো এখানে আমার সম্পূর্ণ ছবিটির আউটলাইন ড্রয়িং করা হয়ে গেছে, আর এবার আমি স্কেচিং শুরু করে দিয়েছি। আর আজকে আমি ক্রস হ্যাচিং পদ্ধতিতে স্কেচ করব, তার জন্য প্রথমে আমি 2B পেন্সিল ব্যবহার করছি এবং 2B পেন্সিল দিয়ে আমি স্ট্রেট কিছু লাইন টানছি, এবং এরপরে আমি 4B মানে 2B থেকে একটু ডার্ক পেন্সিলটা নিয়ে আমি 2B দিয়ে যেদিকে লাইন টেনেছিলাম ঠিক তার বিপরীত দিকে আমি ক্রস করে লাইন টানবো। তো তোমরা পুরো ভিডিওটা দেখতে থাকো আমি কিভাবে এই পদ্ধতি অ্যাপ্লাই করে পুরো ছবিটা কমপ্লিট করছি। আর আজকের এই সম্পূর্ণ ছবিটি করার জন্য আমি ব্যবহার করছি 2B, 4B, 6B আর 8B পেন্সিল বিভিন্ন রকম ডার্ক আর লাইট শেডের জন্য। They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say damn, I learned some lessons, and say damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.